Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer yawqjawr navluf aqdui naeq-aer jawrluf mae laer taqngaer laer maeqnaeq laf-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqmyanluf nuisar ya-eu lafkhoer daefmawf nar, Miqyaer aqmyanluf aqdui naeq-aer jawrluf mae laer taqngaer. Maqya ngaer-a. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 3 lafkhoer-eu, Baoq huiq-eu tsawrjeuq deuq nawq-anr jaceuq-awr, khaiq-eu tsawrjeuq-euq meuq deuq lafkhoer nawq-anr yawzeu baw taef-a. Maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, shaq-eu yanq-eu deuq nawr jawrgar caevlar-awr, guv-eu gav-eu jeq-anr yabuq ir-eu mae. Jaqlaer laerma baw ngae, nawr aqyawfmaf-anr khawvlanr-awr, nancar khav ngae, narsmr bi awv-euq mae. Khaiq-eu tsawrhaq deuq nae mr-euq yawdoer jeq-aq, kapyawr-anr ciqtanq ciqtuv-eu jaqlaer laerma-anr dur-awr, mirtsaq gui ngae, mq ghmr ghmr caw gar durler-eu mae. Aerkhawf, ngamaf-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nawr yuif ghaq-awr, nancar tsof gar mqdmr joersmr le-euq lof-aer, khaiq-eu tsawrhaq deuq tersar nawr lavnaq naeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav byan duidui-eu nuisar of-eu jeq bif-eu mae laer aer-eu mae. Tiqjeq nav keuvle teurle-euq mirnae, nuima maqsar nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqngeur-eu pyeuflar-eu jeq-anr khawtsov luf-eu mirnae, nuima maqsar nya-a. Lafnyir paw mawrlar-eu jeq-anr hawngae, nuima cawvlar-awr, lafkhoer paw yawqhar yawqha hawngae ghawqshaq-aer ghaelar khawf, Miqyaer-anr hawngae nuisar ya-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 14 yawnyir 28, 33 lafkhoer hawsher. Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr khawtsov luf ngae, ircuf khoertav can nya-eu mae. Aerkhawf, jaqlaer bawlar gar hawngae, ircuf-anr gapuf ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17 yawnyir 1-anr nae hawghae-euq sher. Sanqpaq Sawrluv hawr-eu Irsaqleqlav guirmaf deuq, Gawrliryav hawr-eu Pirlirtiv guirmaf-anr guv duidui-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Daqbir-aq, Miqyaer-anr khawtsov taq-awr, Gawrliryav arhuini huiq-eu gar maqguv. Yawqha arhui taef le laer khawf, nuinyir maqnyir ni daefluf-awr, baoq huiq-eu Miqyaer arnavni huiq-eu gar khawtsov taq-awr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Gawrliryav huiq-eu manr-eu gar-anr deuvghaq nya-euq mae. Gawrliryav teughaq kof cav taf tiq tor gor-eu tiq ghaq mae. Daqbir-aq, yaqguq guq yaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq arhuini ghae gar maqhaw ni, baoq huiq-eu Miqyaer-anr khawtsov taq-awr, Gawrliryav-anr deuv ngae ghaqler-eu mae. Aqyawf-euq ghaq nae maqngeur, Miqyaer-euq ghaq nae ghaqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq geuflar-awr, Kali-anr janlar-euq naeq-aer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-awr, mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Aqjox-aer nga, aqdui Kalizaq geuf-eu maqshir-euq minav-aer nae janlar-euq taf nar, nymq-mr nae mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma laer aqjox-aer aernya-eu nga. Heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawrluf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqgar jawr nar, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer yawqgar navluf jawr mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer heugar ngaq naeq-aer jawrluf mae. Ngaq jeq tiqjeq, ngar Miqyaer naeq-aer jawrluf mae. Khoermirnae, ngar Miqyaer-anr janlar-euq taf nar, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrluf-eu mirnae, mqtav mirkhanq-anr jawrluf gar dur-eu mae. Teumirnae, kof jeq tiqjeq, nymq-mr ngar mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Mqtav mirkhanq-anr nuisar of-eu jeq tiqbyan ni jav mae. Teumirnae, aqdui guiqlanq shardawq lafkhoer aer-eu, mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le-awq laer shar laer aer-eu mae. Jaceuq sanqbof 46 yawnyir 1 yawhuiq 46 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, aqdui-euq caev yaqduq hawr-eu aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, gardzaq garkawv khar keuvle ngae, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu ghaq mae laer aer-eu mae. Ciqcurni jawr-awr ngar, Miqyaer ngar laer siqnya-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awq. Aqdui aqdir nuisar of-eu jeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq yamawf nar, Miqyaer-anr yawqjeq navluf yajan coer-awr, dawqtawvluf yaghoe coer mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-anr byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqnaeq laf taef-a. Nawr yanqler-awr noeq maqdov ni saqluf ngae, nawq-anr garma maeqnaeq laf nya-eu ghaq, Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Miqyaer maeqnaeq laf-eu garma-aq, yawtsaq yawdawr garma aqdir nuisar ya-eu garma mae. Miqyaer nawq-anr garma heukanr bimaeq ni nawr heu smr jeq yamr mae. Tiq, tiqjeq-aq, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Khoer-aq, Miqyaer nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqnaeq laf taef-a. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr mrcaw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nuisar maqya nyani guv-awr khanqlanr-eu garkawv yawhuiq-aq, nar-eu gawr-eu shir-eu nyiq jeq pyeuf-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf nar-eu gawr-eu jeq-anr yapuq yamawr-awr, tiqnan keuvlar ngae-aq, yashir-eu mae. Tiq, nar-eu gawr-eu tiqjeq, nyiq, yashir-eu tiqjeq, heu nyiq jeq-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqcaev buq maqcaev dzeur nya-a. Pyurshuir jav duidui-awr, smrmuiq muiqdui dui khawf, mawrdo-anr lavsav muiq nya khawf, narcan tsaqlar nar, yanar, shircuif tsaqlar nar, yashir mae. Pyurshuir nae maqkakhof nya-a. Daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a. Dawqtsov yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq yawqha-euq arnan aryamq-anr maqsiq nya-a. Lanrjuq-anr pafler-eu yanyiq khawr-eu ngaqmyanq-anr pafler-eu ngaqshaq lof-aer aqduimaf maqnoeq gar, yawdoer jeq japyuq ni keuvle nya mae. Yawdaef daef-eu jeq-aq, narsmr smr le-eu lof-aer tiqkhaer larkhaeq taef-aer irbyov ghaenya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawr gaq-eu tiq ghaq yawkhav khav-aer narluf ngae, nuisar yani aqjox-aer yanoeq-eu tsaq nga. Shir-eu aryamq maqtsaq-eu lof-aer durgar nae shir-euq gar aqjox-aer sharnoeq-eu tsaq nga. Miqyaer-euq dawq aqdui-anr yawqhar yawqha maqghoe ni, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe laer maeqnaeq laf-eu mae. Nuisar ya-eu-aq, siqnya-awr ghovshaw nya-eu mirnae taef-aer ya-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-eu mirnae ya-eu mae. Aqdui aqjox-aer aqjeq ghae-eu aqmyan laer siqnya jir-awr nae taef-aer nuisar yale laer ngeur nar, tiqjawr-iq nuisar maqya nya. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr yawqha bym-eu jeq-anr taqghoe. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr noeqkeuv laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr noeqkeuv ngae, Miqyaer yawhuiq khawr-eu Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr taqngaer. Miqyaer-aq, yawhuiq mae. Huiqdui manrdui dui-awr, yawshaef khanqsaer khawr-eu baoq tiqbyan ni anr-eu Miqyaer mae. Yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-eu uqtaf, yawqjeq navluf janrnya mae. Miqyaer maqjanr nya-eu, Miqyaer maqmr nya-eu, Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Miqyaer-aq, yawmuiq mae. Aqdui-anr bae-awr bosav luf-eu uqtaf, bibuq ir-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer huiq-awr muiq-eu gar noeqkeuv-awr, jancoer-awr ghoecoer ngae, Miqyaer aqdui-anr garma toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr jancoer ghoer coer-eu jeq dzawgeuf-awr nae, nuima shar-awr nuikhanr shir-eu siqnya lar-awr aer-eu, Ngar-aq, irsaq irtaw lof-aer khawf jawrnya, smrmuiq smrbaw lof-aer khawf daefnya ma. Ngar heudeuq dawqtawvluf-anr ngar aqjox-aer yajanr-eu laer khawf siqnya lar-euq ma. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Miqyaer-anr ghoeghoe-aer ngar yawqjeq navluf-anr awqdaq ciqdaq coelar-euq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lanq-anr jiq-awr, lan-euq ghanrcae irkeuv ngae, jaqlaer laerma bawlar-awr, irluv khawf yawkhav-aer dzaelar-euq mae. Khoerngae, zaqlanr deuq guv duidui luf-eu khawf, Yeqsur-aq, lawq-euq lafkhoer sharshuq ni yufkhav taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, Miqyaer yawqjeq navluf-anr uvlanr-awr hawpir luf mae laer siqnya-eu mirnae, shaqzanq keuvle taq-euq khawf, Yeqsur nuima yawshar mae. Aerkhawf ni, zaqlanr deuq-aq, shaqzanq jeq-anr tanqpuq ngae guv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, teungae keuvni zaqlanr deuq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae laer yawduq yawcir cir laer maqsiq duq-eu mirnae mae. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr tanqpuq ngae, Yeqsur yawqjeq navluf-anr mrnya gar yamawr ngae, Miqyaer pyeuf-eu lawhawr nga laer tiqpov sair tiqpov siqduq dzaeqlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq taf nar, Beqtuvluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mirnae, binyaef-awr paqkuv-anr bidawv-euq mae. Iqnan paqkuv-anr dawv-awr, nishawq paqkuv-anr nae sheuqdov-awr saef ma laer Heqlor noeqcaev taq-euq mae. Aerkhawf, nishawq maqkeuv lar minav-aer nymrcif nae Miqyaer-euq ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv-anr sheuqdov laer paqkuv-anr oe-euq mae. Beqtuvluv paqkuv lafkhoer yufkhav taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Beqtuvluv-euq byaqgha-anr taev taev-aer kurnoeq-eu mae. Beqtuvluv-euq aqlaf-anr paftaq-euq smrcav khawf gaqpuir le jir-euq mae. Jofpaf paf-awr, saeqnawv nawq-awr, paerkhanq paermanr dm-awr, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq-awr, Beqtuvluv-anr paqkuv lafkhoer nae sheuqdov ghae-euq mae. Heugar hawngae, Beqtuvluv-aq, aqjeq keuvle teurle-euq khawf, Miqyaer-anr jan if-awr, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-eu tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Teugar hawngae, aqdui khawf aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-eu tsawrhaq-euq gharduq bibuq bi lawr ir-eu garma khawr-eu nuisar of-eu jeq Miqyaer laeqhmq naeq nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr nuisar of-eu jeq shar-awq. Aqdui nuima nuisar maqof-eu-aq, Miqyaer-anr maqshar-eu mirnae khawf pyeufnya mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf maqshar-eu mirnae maqya shar-awq, sharnar ya taef-a. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Nawmaf guiqlanq shar ngae, khavsar mawf-eu lof-aer sharnya taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dovcoer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr, Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Nawr nymq-mr guiqlanq sharluf nar, sharluf ngae khanq maqlanr-ar. Aerkhawf, guiqlanq maqsharluf nar, khanqlanrlanr-aer jawr taef-a. Nuijan maqanr nar, khanqlanr-eu jeq par caev anrlar-awr, khanqlanr-eu lafkhoer par jawrluf-eu mae. Khanqlanr-eu-aq, gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, aqdui-anr coeqlar deuqlar-eu uqtaf, ghaq lavbaq-awr aryamq lavsmr-eu tiqjeq khawf pyeuf-eu mae. Khanqlanr-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu heu nyiq jeq tovdawr-aer jav-eu mae. Khoermirnae, khanqlanr nar nuisar maqof-a. Nuisar ya nar khanq maqlanr-a. Tsawrhaq-euq nuima-aq, aqgan ganyar lof-aer dur-awr, aqgan gheu ngeuq luf-eu mirnae, nuima maqsar-aer nuisar ya-eu arsiq maqsiq le nya-a. Aqgan ganyar-anr gar anr ir-euq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khawf dov-ir nar, khanqlanr-eu jeq aqgan nae gheu taeq taq-eu lof-aer durni, pyurshuir myawqganq-anr noeq-eu hawr-eu, byawqghaq lurghaq caer ghaq-eu jeq nae bi gheu ngeuq taq-euq mirnae, Miqyaer dawq nuima lafkhoer gar anr taq-euq khawf, arsiq maqsiq le-eu deuq-anr aermawf mae. Aqgan bawduv nae gheu taeq taq-eu jeq-aq, khanqlanr-eu jeq-anr aermawf mae. Teumirnae, nawq-euq daefzir lafkhoer maqnoeq gar keuvle-eu jeq-anr yatanq puq ngae, yanr-awq. Daqnya ornya dzaeqlarni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, khanqkhar lanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.